Damini debata nasumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salutna. Shalom. Hujaha mahatan ni debata di pesta parjolo parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Ima na tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 25 ayat 6 sahat rodi ayat sia. Songonon ma dirok disi. Jadi padirion ni Jehovah sebot ma di saluhut bangso sada haroan didulokon. Haroan natalmis. Haroan sian tuak anggur naung liling. Sian si panganon nahojal. Sian aka anggur nagalia napita. Dungi pasisyon nama didolokon hire-hire na hinukupon tu saluhut akabangso. Dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut akaparbigu. Buduton nama hamakean saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi. Jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanoon. Ainunga Jehovah madoki. Jadi dohonon ni halak madiari nasasadai. Idam oddo de batatta na itahaposi na mangurupi hita di soddo Jehovah na itahaposi marulupulok mahita jala marlas niroha mida hatuaon nai ido sahatna. Nunga hehe Kristus. Nunga hehe Kristus. Dakula dong na mga Lucia te. Jadi molo paduhanon nunga hehe Kristus tarsongon hata horas-horas maon molo ditiki paska. Dihuria na perjului. Jalagurando na mangihito ni satu sonari. Nakaningan kolakudokon adorak suhujahat turpukon horas niku. Pitur suridu hamu madokon horas ate. Jadi hudokon nunga hehe Kristus. Dangadung na mangalusi. Jadi molo dihuria na perjului songonon di manugok ni hari jala di hari paskai di hari marsugot jala manang napiga hari dukoni molo pajupang halak songon hata horas-horas songonon do didokon nunga hehe Kristus. Jadi dia lusi nama begima ido tutu nunga hehe Kristus. Jadi tauji majolo sonare dah unang pola horas sudokon alai nunga hehe Kristus jala alusia muma ido tutu nunga hehe Kristus. Nunga hehe Kristus. Ido gor jago bigiu kan semangat madokoda jala sude ikon di bagasan las ni roha saulak nari nunga hehe Kristus. Nunga hehe Kristus. Nunga hehe Kristus. Jadi nunga sudehi tamakati dakon naung hehe Kristusi.
Nunga sude hita marnida. Hatuaon dot haluaon nasian Tuhani. Alani i tungjol mana mertua do hita sude. Tungjol mana mertua do hita sude. Naboi marnida jala makatidakon hatuaon nasiat Tuhani. Jala hatuaon dot haluaon nasiat Tuhani. Tung takas nal mai di bagasan sadarion. Ditik kita ingot haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Ditik kita ukuhon tahatidakon haheheon ni Yesus Kristus. Ditik kita dok nunga hehe Kristus. Ido tutu. Sada dua tulu. Ido tutu tung nomor tua mahita. Alani i mulo didok par pesalmen. Di pesalmen 110 alu. Ariodo na jinadihon ni Jehovah. Marlas ni roha jala marulupulu mahita desi. Ia le Jehovah. Sai manupak maho. Ia le Jehovah. Sai homa mabain majadi. Arion. Arina istimewa. Ari perningotan di hayeheon ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion. Ari hamonangan. Hari ini adalah hari kemenangan. Di mana kematian telah dikalahkan. Nunga talu hamatean. Ala ngahehe Yesus. Pesta Paskah hatuaon. Pesta Paskah haluaon. Sian hamatiani. Sian hamatiani. Tuhan Yesus do pasuang. Hangoluan hasonangan. Tu saluhut jolmai. Tu saluhut jolmai. Tu pikos. Takas. Nal-nal hasitongan ni hata ni debata. Songon nau kujahan kaningan. Songon naung tabigi. Sian panurirang Yesaya bidu 25 ayat onom satu ayat siai iaon ima sada visi sada pamerengan na di pasahat ni panurirang Yesaya tubangso natho di bagasan habuangan. Tubangso natho di bagasan sitaunon. Ima bangso Israel natho di habuangan Babel. Didok tubangsoi marhiti si Yesaya. Hata ni Jehovah doon na Roma ari sogot. Patu paokuma sada ujuan haruan natalmis haruan didolokon didolok naulion berarti diutatod deh didolokon sada haruan natalmis ninna haruan namacayuli si tutu disima akasi panganon natabo. Sian akapahapahanan na momok. Dohot sian tuak anggur nong leleng. Jadi bolo tuak anggur benar di bahata-bahata gue rokok tuak anggur rosa sitongna. Anggur na leleng lapatan na anggur na macayuli si tutu. Alana molo anggur lam leleng lam tabudui. Anggur lam leleng lam tawo lam uli lam arga. Molo tuak molo dum leleng lam murado ate. Nebesi onin naga. Lam asom. Lam murah. Lam sutabu. Alayang anggur lam leleng lam tabo, lam arga, lam uli, ido nadidok dison. Jadi patupaun ni Jehovah ma
Di dolokon sada haroan, sada pesta. Jalama roam matusi aka jolma sia desa na walu. Mau sia desa na walu di potomu di datang dari 8 tonongi. Oti mesian 8 desa. Datang dari 8 penjuru angin. Itu artinya dari seluruh penjuru. Dari timur, tenggara, selatan, barat daya, barat, laut, utara, timur, laut. Itu maksudnya. Dakolah siya desa na walu. Banggolan holan siyan walu desa do. Ba desa dulu nauli, tapi nauli, aik nauli. Awalan ilo nuangi kan? Oti may. On siyan desa na walu do. Dari 8 mata angin, artinya dari seluruh penjuru akan datang ke bukit Tuhan untuk merayakan pesta ujukan. Haruan na pinatupan ni debata. Di sima mangan si panganon na matsay tabo si tutu. Minum anggur na matsay tabo si tutu. Marlas ni roha marolopolop jala di dok. Di si pasisyon nama di dolokon hire-hire na hinukupon dohot aka pakukupi aka na mga bati bangso nasing ro tu harwani pasisyon na diuka madalan tu ganuk jolma na naing ro tu si dakolan halak Jahudi halak gorik doh tak kasih pelebegu alai sadok jorma nunga ukap dena dalan tunasida lauro tuduluki lau mangaton akana pinarade desi lau manginum tuak anggur naung leleng nama saipita nagalia napita nama cayuli si tutu alan arilas ni roha bulut sadari ari nasasadai this is the day. Hari inilah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Ariodo na jinadihon ni Jehovah marlas ni roha jala marulopolo mahita disi ia le Jehovah sai manupak maho ia le Jehovah sai homa mabain majadi. Alani maselas dorohaku mabigir alusumuna nak kaningan ditiki husukun las dorohamuna nuaing las itu tu au pesongonido las itu tu rohaku marolopolop todiku pajupang dohot hamuna amang dohot inang remaja naposobulung dadanak sahat roina matua akana martua akana malua akana boe marnida hatuaun nasian Tuhani ida mahatuaun nasiat Tuhani didolok ni Tuhani. Lihatlah keselamatan yang datang dari Tuhan di gunung Tuhan ida hamuma. Jadi arga situtudo hamu kamang dotinang arga situtudo hita saluna. Kita adalah orang-orang yang paling berbahagia, orang-orang yang diberkati, orang-orang yang menjadi ahli waris dalam kerajaan Tuhan. Mertua mahita saluhutna. Hitan waing toho diduluk nauli. Hutaon duluk nauli. Molo huta hatubuaku akamang dotinang ima huta tapian nauli. Jadi sarupa do duluk nauli dohot tapian nauli.
Ra ubain na uli tapi ani ala na rosian dolok nauli. Dak pula do hutanami senon. Ibu tamu deh utar raja dolok. Kotor kan? Dari tertungan masuk sebelah kanan arong serehuta di si gorna tapi nauli. Jadi mau buat garis lurus senon. Di tengah-tengah tahun, di tengah-tengah ni tapi nauli, dohot dolok naulion, adong ma dolok imun. Tadamu dolok imun. Tiada orang mutusi, marhua mutusi, merdelayan ni ada. Jadi molau tidak danak ima dolok perjolo nahudaki, dolok imun. Dia kepertikian na perpudion. Manang napigahali mamulu siba siat tarutung sahatu si borong-borong tu balige manang tu siatar medan sai huparrohao dolok imunon dolok imun naulion alai ra molo binerek siat jalan lintas jalan lintas Sumatera ra ngasega duluki dan ulibena nunga ditabaya katusam akahabicu akahau nama bain uli duluki jalahyado adong nanakuk tugi jangan mabain akagabar doh rekaman gundul sega disigai jalan lintas opena ngabui tabereng sasitong na nauksega duluki dan ulibena gunung itu sudah menderita bukan tempat haruan natal mis haruan ni tuak anggur na leleng nama belas roha nama bain marulupuluk tawdi halai nama bain iba marukil tumatangis we duluk imun ngasong nok ko hape dang mabain hasyobe ngalamohok dang rindang be dang mangale pakirimon nunga mabain mabiyar kung mabiyar do akan natinggal di toro ni duluki sa tong di paruhahon niya nang ipasok busong ni lubi sa taon lubi 2 tahun. Kau patu-paut do sesuatu. Unang laus dipasok busong ni gundul duluki gabedang uli gabedang haruar bena aik manang tapian nauli siani doh takahanguluan dang merasar bena akapilong na martonga-tonga langit dang mia bena akapahapahanan dohot akka na tinoppa makhluk hidup alai dolokimum huwamay songot sada gabalan realitas na masa di bagasan partikyanon asa unang hulan na marlas ni roha hita di bagasan partikyanon ala naun hehe Kristus alai naing yan idaotta kenyataan na masa di Purtibion sa dagabaramay na diduluki mo ni. Di tanggal 2 Februari na salpo, ditamuay Huriat Tahakabibiro, Sekretaris Jenderal ni Dewan Gereja-Gereja Silunya. Digidi
Namarguar Profesor Padita, Profesor Dr. Jerry Pile di Sopo Marpikir di Jakarta. Di di patorang nasida ma akan masa di Portibion deba ngataboto deba nung ngataida marhite siya nakapemberitaan jala mengihutton Profesor Pile. Realitas dunia sekarang ini sangat-sangat memprihatinkan. Dan kita sedang berada dalam situasi kondisi yang dia sebutkan dengan istilah polikrisis. Manang di hata Indonesia, buai matadoki, krisis yang multidimensional. Krisis di berbagai bidang. Di patorang nasidero, songo dia, orang di Ukraina, antara Rusia dan Ukraina. Alaina melibatkan gudang bangsa narung di Portibium, di Eropa, Amerika Serikat, NATO. Perlombaan kecanggihan senjata yang mengerikan, yang mematikan. Nah perpurion, adong do pernyataan nih Presiden Putin, madok, dak pola serangon nami negara-negara NATO, tarsongon Polandia nina. Ahad lapatan nih, dak pola serangon nami nina. Sa sitong nai mukdoy ancaman barak pula serangon nami hamu mulo sipdo hamu moloran diserang hamu hami alai bohado ulo diserang na sida mereka akan kembali menyerang songonido porang antara Israel dohot Hamas yang sudah memakan banyak korban di pihak Israel dan di pihak Palestina. Sungguh mengerikan. Mudah-mudahan resolusi Dewan Keamanan PBB asang giatnya adong ceasefire, gencatan senjata. Alaina sa lilingon mulai tanggal 7 Oktober tahun nasalpu ditikki diserang Hamas Israel di napinamati nasida lobi 1.000 halak ditakut ratusan halak songoni dibalos Israel musai marhite na menyerang Gaza sonari satu Rafah bagian-bagian Palestina mabayan puluhan ribu orang mati. Jutaan orang harus mengungsi. Rumah, kampung, kota mereka hancur. Jalagurang do pena di Portibion. Tarnumubi ma di Afrika. Akabangso namar porang inuain. Masih buluan. Masih hosoman. Soadong holong na masih haholongan. Sai hola dirina sa bindo dipikirhon bangso na sa diri na dipikirhon dan dipikirhon bangso nasing daksongon na diturpuk na dijesayaon maroan bangso siya desa na walu lao mangaton haroan didolok ni Tuhani. Manang masuhyaro di bigin nasidon. Manang na ditutup nasida do si parion nasida tuhatan ni Tuhanon. Manang na paula so di boto nasida doon. Manang na soporsia do nasida di son. Omma realitas
na masa di Portibion. Gurang akahasusaan masa dope akka bencana alam dang liling dope kan taboto do na masa di Bakara di nama rus-rus batu siya dolok di dahamu dia kamang do tinang di dahamu dia teh sian akka sosial media do, media sosial. Manang lau do amutusan? Lau do? Lau ate. Lau manang nadang? Lau ate. Kami pe lau do tu si. Luar biasa te. Belga-belga ni batui. Bah, kalau memulus pese julu ni jauh songani, barang naung maleng-leng hati-hati, dan naung melitodi. Melitodi do, akarungat tanah di Bakarai. Tabo to do melitodi kan? Mali todi, lao todi, siap badan, hirana sapak todi siap badan. Alani ikon bayenong manyan, buhama sa mulak todi tu badan, pasahatom ma sipiri todi. Pasahat boras sipiritodi. Idot tong kan? Pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma todi laju-laju ma akka pangomoan. Mulak ma todi tu badan. Ido na pinatupani upue purus rabdo pimpinan kami do takkadongan na poso ni debata siak kantor pusat ditiki na salpu ditiki tadege dongata nari Bakarai tarsanggot mali todi ikom mangolu di inganan pengungsian nasida jadi langan-langan do buhi nasida songoni do mulo na mali todi solma langan-langan buhina alani iko paulakon do benon usaha napasahap boras sipiritodi manang namartangiang manang holat di tiup pamuna pena takku ngai pos marohamda amang inang pos rohamda dilongani Tuhan ido unang mabiar unang tahutan dilongani Tuhan ido nanidok ni doli-doli tu si Maria Magdalena, tu si Maria ni si Jakobus, doh tu si Salome di manogo ni hari isi dodoli-doli. Natajahan akaningan di episteli. Isi dodoli-doli. Suruh-suruan namar pahean namar linang-linang. Ai di hari patoluhon dung hamamat ini Tuhan Yesus Kristus enadi kalau dia mati Yesus hari Jumat jadi hari patoluhon Jumat 1 Sabtu 2 Minggu hari patoluhon lao masih Maria Magdalena rabdohot si Maria ni si Jakobus dohot si Salome dibuat nasida mamiak na angur parfum yang terbaik yang mereka beli dengan sangat mahal. Ai masihol nasida laho mamiahi bakken Yesus. Na mamiahi bakke do nasida. Nakpenaung dinoko Tuhan Yesus na hei bada di hari patuluhon alai dang lao rohana sida tu si. Dang lao pikiran nasida tu si natubu tu rohana sida buhado asa angur bakke ni Jesuson ai di Jumat Agung ari hamamati ni Tuhan Yesus nungatung bocah rohana sida tangis tariluilu nasida menderita
God ilu-ilu. Si Maria dot akasisian ni Jesus. Sudah na mangihutun ni bana, sudah na marholong ni roha tu Jesus tumatangis. Dang adong lauro hanasida. Na hehe bana di hari patuluhon nakpe naong diwarihon hiani nakpe naong disulirako kian na ikomasay nung adiroko Jesus na mate ma anak ni jolmai mate tarsilang jala he di hari patuluhon alay dang lauro hanasida tusi dang porsea nasida tusi alan i di manugut nyari i di perdalanan nasida masih padoham manasida ise maano manggulikon batu siya pitu ni tanomani ay masebel gado watui dangadong alus anggo di nasida natulu alay saat nasida desi asing do najupang nasida ima kubur kosong kubur kosong adalah bukti bahwa Yesus telah bangkit. Kubur kosong adalah bukti bahwa perkataan Yesus benar, dia akan bangkit pada hari yang ketiga. Kubur kosong adalah kebenaran firman Tuhan yang sudah dinubuatkan oleh para nabi. Kubur kosong adalah kemenangan. Alani didok suru-suruan ido tunasida. Unang hamu mabiar dilului hamudo Jesus nasian Nazaret naong diparsilakon. Nunga hehe ibana. Ida hamuma inganan hapiahan naon. Lao mahamu pabuah hamuma tuaka sisianna dohot tu si Petrus joloanna do hamu tu Galilea di sima idaumu ibana songon nau didok hian tu hamu oddo namasa nunga hehe Kristus alusia motong nunga he Kristus odo barita nauli naiko si pabuaon odo barita nauli na pinabuan ni si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus do si Salome tu si Petrus tu si Andreas tu si Johannes tu si Jakobus jala omma na pinabuan na sida tu akahalak na asing moropajupang na sida gari tuaka nasomanada Jesus pe diro nasida nunga hehe Kristus. Jadi bolorang adong alus ido tutu nunga hehe Kristus berarti dengnya tu sido pe namakan di patorang nasida mah taringo tuhayon ni Kristus sih. Jadi gabi kabar barita nauli do nasida. Jadi si Maria ipena gabe parbarita nauli do si Maria Magdalena do si Maria ni si Jakobus do si Salome gabe parbarita nauli do nasida pabuawang taringot tu barita nauli barita haheon ni Kristus songonima si Petrus do sude si seani Tuhan Yesus nah 12 teh tinggal 10 sere nama tong. Anggo tiki tinggal 10 sere nama. Alana si Judas Iskariot nunga. Ngasing bena. Iya, marang na songo dia mah istilahna rupani. Ngasing beba na rupani kan? Iya, alerong komose dipilit penggatina. Jadi kasisiani di bagasan lasini roha manasida laut Galilea, di bagasan olopul manasida, di bagasan semangat manasida. Mago masudi arsak ni roha. Di dolok ni Jehovah. Dia pusi sude ilu-ilu
sian buhina sida. Dibuat sudah arsak sian rohana sida. Jalani sahapon tu nasida tua hatuaon lasni roha bulun semangat di pasahat debata tu nasida barita na ulima bay jolma gabe marnida sada realitas na baru di bagasan pernguluan na tong donian ragam hamaulon gudando akat tangan ragam do pangitsahion diadopi akasisiani alay nasida do nang gabi asing nasida do nang gabi asing ala nang satu nasida barita na uli ima gabe jolma na baru nasida gabe jolma na sa parbiar be nasida gabe jolma na bulus rohana sida ala na satu nasida barita na uli taringo tu hayeon ni Kristusi ido na matsayarga akamang dohot inang nunga talu hamatean ay nunga hehe Jesusi gabe ibaruma akasisiani laho pabuah-buahon barita na uli dang mabiar benasida dang tahuta benasida dang marsa benasida dang ola benasida marumutumut gabe margogo manasida margogo alani barita haheheoni Kristus jadi horas-horas mahita saluhuna horas-horas kita saluhuna ainunga hehe Kristus ido tutu nunga hehe Kristusi amen martang yang mahita hupuji pasang pami ho diamang pardenggan bahasa natung patuduhon balagani asi dot holong ni roham tuhami dijuho rohami rabdohot akan atinopam sia desa na walu ro tudolok habadionmu laho mangaton haruan diduluki haruan na talmis haruan sian situak niluba na anggur naliling sian si panganon na hujal sian na kaanggur na galia na pitak idiluaso hami rotusi di pasisihoa kapangabati alay di ukapo dalan marhite-hite Jesus Kristus na matetar silang didolok Golgata jalana hehe diari patuluhon manaluhon hamatiani gabe tarbaik kami ale Tuhan partohap dihatuaon nasiakoi gabe tarbain hami marnida hatuaon nasian hoi didolok habarionmu kami melihat keselamatan yang dari Tuhan mau lihat mau pasak kami Tuhan loas mahatami suan lopok jalamar perbui di rohani saluhna na tumangihon na di bagas joromon nang na diduruni bagas joromon na tumangihon barita na ulii asa anggiat margogo hami ali Tuhan madalani ngulu-ngulu nami jalang ngulu-ngulu nami marsinodang gabe ula-ulam laho pararaton barita na uli taringot hayeon ni Kristus ima barita haluahon dot hanguluan na marguna tusude na manangi hossa parar mahami sude mulai sa dana na memet sekolah minggu remaja na posahulung ama ina sa rodilansia parhalado takana posom lamparar aka parhaladumon lam tuburjuna nasida lam marsitutu bersemangat berapi-api laho pararatun barita nauli pabotohon tuganuk halak hatuaon napinatu pami
marhite Jesus Kristus. Ay nung atong nalnal sa darion, marhite siyan haheheon ni Kristus, Jesus. Pasu-pasu, pergogoy, inang biwel fro, burusihaan, na pinarar mo. Song napusom, marjamita, manugunugo ruas ni Huriam. Saya parsahalay, leono mugugo, las ni roha. Laho, pabuabuahon, haburjuan mi, haheheon mi, tu salut halak. Ruas ni Huriam, hagapipi duluk na ulion, dohok na diduro ni, duluk na ulion. Pasu-pasu, napasom. Amanami, amang padita resot, uluan ni Hurianami. Amang padita, jakon sinaga, rabdot keluarga. Margugo na sida, marlas ni roha. Bersemangat. Jala di bagasan kepemimpinan na siya koy. Lau pahibak ko ng kapakubasyon. Marbarita na uli. Mga leolas ni roha, tuwak ka na marsa. Gugo, tuwak ka na gali. Pagkrimon, tuwak ka na aguan pagkrimon. Say paso-paso na po sumi, rabdot keluarga. Luas na sida, marlas ni roha. Nang saluh na ruas ni Huriam ali Tuhan. Parar ali Tuhan. Ay sudiru hami di juho, sudiru hami di pilito, laho pararaton barita na uli. Ternumubiak kaya nakon nami generasi muda, luas mana sida gabi generasi na marpakirimon, generasi na bersemangat, generasi na marhabadiyaon, na oloro tudulok habadiyaonmu, jalan atoktong ali Tuhan di bagasan las ni roha. Pabuah-buahon haburjuanmu, doh tak ketadda halongangan, terlumubi mahalongangan ala ni haheheon ni Jesus, sian hamatean, aido hanguluan di portibion. Tangihon jaloloi mahami, marhite Jesus Kristus si palua, jala si panguluhami. Amen.